Seems like we'll make it up, no, then we'll make it up. It always seems you got something on your mind other than me. Girl, you got to change your crazy ways. You say you're leaving on the 7:30 train and that you're heading out to Hollywood. Girl, you've been giving me that line so many times it kind of gets like feeling bad looks good. Moi boas, aquí imos remolcando unha jabarra desde Rotterdam, pasando a Usán, 700 metros de cable, ahora poñendo proa xa pa Fisterra, destino da jabarra, Sudamérica, pararemos en Las Palmas pa facer combustible, ou Cabo Verde, a ver que deciden aí os xefes. Pois nada, aquí imos con bo tempo, sin novedad por aquí. Het van Catalonië, zolang de wet wordt gerespecteerd. Hoi, ik ben de camera. Hi guys. Uitslag van de regionale verkiezingen in Catalonië. Good meal, good dinner for everybody. Van de zetels. Zij willen onafhankelijkheid. Mess room, de comedor. Is daar fel tegen. Our friends from Filipinas, buen provecho. De voorwater is, maar dat er in de zomer ook stromen. Paella, eh? Nice. Het gaat dan Nice om paella. zout water. Feita polo cociñeiro hoxe. Dan zoet water. Wetenschappers van NASA baseren hun conclusies op patronen in hellingen op de planeet. Dat het hemellichaam dat het dichtst bij de aarde staat, de maan. Vannacht stond er wel heel dichtbij, de zon heet de supermaan. En diep in de nacht was het ook nog een maansverduistering. En de supermaan. Bueno, señores, pois nada, aquí imos a bordo do Xibravo, sin novedad por aquí, cambio, saúdos, hasta a próxima.